Хурмӕзиллӕджы сой балхӕдтон. Подсолнечное масло. Ӕнӕ уымӕй иу хӕринаг дӕр нӕ рӕзы. Иу стӕм хӕринагӕй дарддӕр дзы алы хӕринагыл дӕр пайда кӕнӕм. Диссаг! Цымӕ йӕ нӕ ирон адӕм зонынц, иронау куыд хуыйны, уый? Ӕнӕуи дӕр тынг пайда у адӕймаджы организмӕн. Мӕ дзы фылдӕр уый тыххӕй пайда кӕнынц, уӕлдайдӕр та ас адӕм. Ӕнцонтӕн, дам, у. Нӕ фыдӕлтӕ-иу раздӕр хӕринаг арӕзтой хуесойӕ. Лӕвӕрдтой-иу ведрайдзӕгтӕ, сӕрактӕ сой ӕмӕ-иу ӕй хордтой алы хӕринаг дӕр-иу арӕзтой хуесойӕ. Хуесой та, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй организмӕн у тынг уӕззау. Хъыг кӕны бирӕ цӕмӕндӕрты. Ӕмӕ ныры рӕстӕджы та сой аразынц ӕмӕ нӕ адӕм сӕ хӕринӕгтӕ аразынц хурмӕзиладжы сойӕ. Бакодтой бирӕ заводтӕ, бирӕ быдырты байтауынц хурмӕзилӕг, ӕркӕрдынц ӕй, уый нӕма рӕсугъд бурдидинӕг ракӕны, стӕй ратты гагатӕ, уыдон бахус вӕййынц, цӕг сӕ цъиутӕ дӕр тынг хӕрынц хъӕддаг цъиутӕ, фӕлӕ ма дзы баззайы адӕмы фаг дӕр, уымӕн ӕмӕ стыр быдыртӕ вӕййынц. Ӕмӕ уыдон заводтӕм баласынц, уым сӕ семечкӕ рахицӕн вӕййы, сӕ апп хицӕнӕй, уыдон рауадзынц цахӕмдӕр мигӕнӕнты ӕмӕ раттынц сой, кӕцы сӕрмагонд мигӕнӕнты, кӕцы ратты сой ӕмӕ адӕмӕн уый у тынг пайдадӕр. Рӕуӕг хӕринаг у, сойӕ бирӕ хуыздӕр. Хуы сойӕ нӕ? Хуы сойӕ бирӕ хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ хуы сой хъыг кӕны игӕрӕн дӕр, ахсӕнӕн дӕр, зӕрдӕйӕн дӕр ӕмӕ организмӕй бирӕ органтӕн ноджы. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлтӕ царвӕй дӕр пайда кодтаиккой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фыдӕлтӕ фос бирӕ дардтой раздӕр ӕмӕ сӕм уыдис хӕдзарон царв. Хӕдзарон царв, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг адджын у, пайдайаг у, хорз у, фӕлӕ уый дӕр организмӕн уӕззау у. Мӕнӕ хурмӕзиладжы сой алкӕмӕй рогдӕр хӕринаг у ӕмӕ уый пайдадӕр у организмӕн, уымӕн ӕмӕ хурмӕзиладжы сой фӕнуазынц, куыд ӕй зӕгъынц, афтӕ гуыбын куы ныссур вӕййы, уӕддӕр тъӕнгтӕн дӕр пайдадӕр у, игӕр дӕр нӕ хъыгдары ӕмӕ бирӕ низтӕн хос дӕр у. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ арахъхъытӕ цӕимӕдӕрты дӕр схӕццӕ кӕнынц спъиртимӕ ӕмӕ афтӕмӕй дӕр фӕнуазынц ӕндӕрмӕ ӕндӕр низты ныхмӕ. Подсолнечное масло балхӕдтон. Ды дӕр дзы фӕпайда кӕныс. Адӕймаджы организмӕн дам тынг пайда у, нӕ? Уӕлдайдӕр ныл азтӕ куы ацӕуы, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн дзы алы хӕдзар дӕр пайда кӕны, фӕлӕ иронау зонынц, уый мӕ тынг цымыдис кӕны. Иронау хурмӕзиллаг хуыйны, фӕлӕ стӕй йӕ... О, хурмӕзилладжы сой! Базыдта йӕ бузныг. Дзӕбӕх мӕн у. Мӕнӕ дын лӕвар-лӕвар нӕ телеуынынады номӕй. Мӕнӕ дын Къостайы цырт. Спасибо, Улхават. Ам йӕ бакӕндзынӕ дӕ холодильникыл. Фӕлӕ ма Хазби куы базонис, холодильник та иронау куыд хуыйны? Холодильник иронау. О, Уазал. Уазалгӕнӕн. Базыдта йӕ. Тынг хорз. Спасибо. Подсолнечное масло балхӕдтон. Сымах дӕр дзы пайда кӕнут хӕдзары? Ой, пайда же кӕнӕм. Ма иронау куыд хуыйны? Иронау? Слобода. Ага, нави. Подсолнечное масло нӕхи взагыл. Нави зетия хуыдтой гырзогой. Ма зети нӕхи взагыл нӕу. Просто Не зоныс нӕ. Сой, сой дӕр ма. Сой? О, фӕлӕ цы сой у? Мӕнӕ йӕ уӕлӕ фыст куы Семечкӕ арыстуна. Ма куыд хуыйны иронау семечкӕ? Хурмӕзиллӕг. Бахъуыды кӕныс Хорз чызг, тынг тагъд кӕныс, уынын дӕ. Фӕлӕ ды нӕ фӕпайда кӕныс хӕфсы сойӕ. Фӕпайда кӕнын. Мӕ куыд хуыйны? Иронау. Сой. Уырыссагау куыд у? Подсолнечное масло. Подсолнечное масло. Мӕ иронау куыд хуыйны? Подсолнечное масло. Алы бон дӕр зынкъӕлынмӕ пайда кӕныс? Нӕ зонын. Нӕ йӕ зоныс? Уӕдӕ дын мӕ зӕрды лӕвар бакӕнын уыди, мӕ дын нал бакӕндзынӕн нӕ телеуынынады номӕй. Бузныг. Ӕрвылбон дзы пайда кӕнӕм. Мӕл никуы ахъуыды кодтат, куыд хуыйны? Нӕ рахъуыды кодтон. Нӕ зоныс уӕдӕ? Нӕ. Уӕдӕ дын мӕ зӕрды лӕвар бакӕнын уыди, нал дын балӕвар кӕндзынӕн. Мӕ зӕбӕхӕй сӕр. Зыдта йӕ? Нӕ хъуыды кӕныс? Нӕхи взагыл куыд хуыйны? Кӕм ахуыр кӕнут? Институт. Институты, университеты, нӕ? Мӕ цы факультет ахуыр кӕнут? Психология. Психология. Ды та? Экономический. Экономический. Мӕ уӕ мадтӕ нӕ балхӕнын байдайынц подсолнечное масло. Мӕ иронау куыд хуыйны, никуы ахъуыды кодтат? Хурмӕ зиллӕджы сой. Хурмӕ зиллӕджы сой. Базыдтой йӕ, Александр, нӕ университеты студенттӕ. Мӕнӕ нӕ телеуынынады номӕй лӕвар. Фӕлӕ хъуамӕ бакӕнат уӕ холодильникыл. Мӕм алы бон дӕр кӕсдзыстут. Мӕ куыд хуыйны иронау холодильник та? А? Уӕ холодильник та иронау куыд фӕхонут? Никуы фехъуыстат? Уазалгӕнӕн чырын. О, уазалгӕнӕн, уазалгӕнӕн. Мӕнӕ уын ӕй загътой. Бахъуыды кӕнстут? Ома хорз. Бузныг. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй кӕд хурмӕзиллӕджы сойӕ ӕрвылбон дӕр алы хӕдзар дӕр фӕпайда кӕны, уӕддӕр ӕй хӕрзцъус адӕймӕгтӕ базыдтой. Ӕцӕгӕй нӕхи взагыл куыд хуыйны, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хъыгаг хабар у. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис, чи зоны ӕмӕ сӕ бахъуыды кӕнӕм чысылгай-чысылгай. Ирон лӕджы зарӕг, ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг, Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта, Атиллӕ дӕ сунтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта, Дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, Фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нӕ ардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры ӕфсӕдтӕ, Сӕ къӕхты бын ссӕстой дӕ фӕттӕ, дӕ фӕндтӕ, Фӕлӕ дӕ фӕттӕ сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ Ӕрттывтой арвыл, цӕхӕрӕй арвӕй, цыма стъалытӕ арвӕй. Ызнаджы цыргъ фарт-иу Аланы фӕсонтӕ йӕ бырынкъ радардта, Ызнаг-иу алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ атардта. Афтидармӕй фснайдтой нӕ хӕхты сӕ сӕртӕ. Уадз фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ, ма тӕрсут, не взаг ис немӕ, ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Ме взаг, мӕ мады ӕхсыр, мӕ сабион авдӕн. Ӕз кӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнон фаутӕн, Ӕз кӕд искуы дӕуӕй базар кӕнын байдауон, Баивон дӕ, ауӕй дӕ кӕнон мӕ пайдайӕн, Уӕд мӕн се мгот ыскӕнӕт ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ, Уӕд ӕлгъгӕнгӕйӕ сдзурӕт мӕ номыл дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, цӕйас цӕрон, уыйас цӕрдзынӕн. Ӕз мӕ ингӕны амондджын уыдзынӕн, ме взаг мӕ цыртыл куы ныффыссон цой ныхӕстӕ, Ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара нӕ бӕстӕ. Ӕз мӕ ингӕны ниудзынӕн, хъӕрздзынӕн, Ирыстоны сурӕттыл зӕххы бынау кӕудзынӕн, Ӕз фӕстаг поэт куы уон, мӕ фӕстӕ поэттӕ куы нӕ уа, Ӕз мӕрдтӕм дӕр куы нӕ хъусон, иронау Къостайы сидт тохмӕ, иронау Отеллойы богътӕ. Ме взаг, зӕгъ ма мын, куыд уон ӕз ӕнӕдӕу зӕрдӕвидар? Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ме взаг, ӕз ӕнӕдӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ӕз ӕнӕдӕу цы дӕн, ӕнӕхӕдзар, искӕйон. Ирон ӕвзагӕн амӕлӕн нӕй, цалынмӕ Къостайы кӕсӕм. Ирон ӕвзагӕн амӕлӕн нӕй, цалынмӕ Секъайы кӕсӕм. Ирон ӕвзагӕн амӕлӕн нӕй, цалынмӕ Васойы кӕсӕм. Ирон ӕвзагӕн амӕлӕн нӕй, цалынмӕ йыл мах дзурӕм. У иу ӕвзаг дӕр а дунейы фаг, фӕлӕ нӕ ивынц мады риу ӕндӕрыл. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг, кӕд ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры. Ӕвзаг у нацийы уд. Мадӕлон ӕвзаджы хорз зоныны фӕрӕзтӕй. Иу у бинонты ӕхсӕн иронау дзурын. Ӕцӕгӕлон ӕвзагыл адӕймаг зонды мӕсыг нӕ самайдзӕн. Къостайӕн йӕ уырыссаг фыстытӕ аив сты, фӕлӕ йӕ ирон йӕ ирон фӕндыры хъазт арвмӕ дӕр хъуысы. Ӕвзаг и адӕймаджы нӕу. Ӕвзаг и адӕймаджы хъӕугӕ дӕр ницӕмӕн кӕны. Ӕвзаг адӕмы адӕмы ӕхсӕнад у, ӕмӕ йӕ хъуамӕ уынаффӕгӕнӕг дӕр, йӕ хъахъхъӕнӕг дӕр адӕм уой. Рӕсугъд дзырдты цӕмӕн ивӕм ӕндӕртӕй? Ӕндӕр адӕм, нӕ сыхӕгтӕ, куыннӕ мӕлынц нӕ мӕтӕй? Куыннӕ йӕм цӕмӕн дзурӕм? Ирон чызгмӕ, ирон мад, ӕндӕр нӕмттӕ, ӕндӕр дзырдтӕ цӕмӕн кӕнынц мыды ад? Ӕнгузтӕ дӕр куы фӕхъӕр, цӕмӕн курыс какад? Адджын дӕр куы фӕхӕрыс, цӕмӕн дзурыс мӕхъуӕлы? Стабило гуырдзиаг дзырд, морков дзурын цорӕцы, цыма мах та цӕй аххосӕй ферох кодтам уӕрӕдзы. Хъуамӕ нартхор байтыдтам, рӕстӕгыл ӕй бакуыстам. Нартхор куы сси кӕрдинаг, Симиндийӕ рахуыдтам. Къопин фыстӕ ралвыдтам, гобӕттӕ дзы бахуыдтам, гобӕттӕ куы сцӕттӕ сты, репитӕ сӕ рахуыдтам. Судзаг цывзы куы ахордта нӕ хъӕуккаг лӕг Михаппа, йӕ дзыхыдзаг ныхъхъӕр кодта, басыгъта мӕ дзидзака. Ирон ӕвзаг ирон дзырдты цӕмӕ хоныс хохыртӕ, хызыны дзаг сырх хъӕдындзтӕ цӕмӕ хоныс хохотӕ. Зӕронд лӕджы тӕсбиимӕ нӕ сывӕртӕ ахуыдтой, тӕс цӕрынмӕ куы сцӕттӕ, гуыдыр йӕ рахуыдтой. Ирон дзырдтӕ дзӕнхъадуртау дард нӕ калынц цӕхӕртӕ, Ирӕттӕ та се взагыл барӕй калынц цӕмӕлтӕ. Ирон ӕвзаг, Къостайы ӕвзаг, хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд у, нӕ мыггагӕн, нӕ адӕмӕн сӕ цӕст ӕмӕ сӕ уд. Нӕ мадӕлон ӕвзагыл чи нӕ дзуры, уый у тар хъӕды мӕргъты ӕхсӕн, дзӕгъӕл цъиуы хуызӕн. Зонды разӕй цы ӕвзаг фӕвӕййы, уый хъӕддаг сырд у. Мадӕлон ӕвзаг мадат кӕны. Адӕймаг цал ӕвзаджы зоны, уӕлладжы у. Нӕртон лӕджы ныхас Хуыцаумӕ хъуысы. Ӕвзаджы хъысмӕт ӕппӕт дзыллӕты хъысмӕт у. Йӕхи взаг чи нӕ зоны, уымӕй цавӕр ӕгъдау агурыс? Йӕхи взаг чи нӕ зоны, уый адӕмыл дӕр ӕмӕ йе гъдӕутты былысчъил кӕны. Абон цины хур нӕ сӕрмӕ тавы, худгӕ, худгӕ кӕсы. Фестад рухсадӕг мӕ зӕрдӕ Ирӕн амонд, амонд хӕссы. Фарнӕн басгуыхти нӕ фӕллой, фарнӕй хӕдзӕрттӕ дзаг. Цардӕн мах лӕууӕм йе нцой, цардмӕ махӕн фӕндаг. Уӕдӕ расидӕм цӕрӕнбон, тынгдӕр сисӕм, сисӕм нӕ зард. Ахӕм диссаджы бӕрӕгбон ноджы рухсдӕр, рухсдӕр у цард. Фарнӕн басгуыхти нӕ фӕллой, фарнӕй хӕдзӕрттӕ дзаг. Цардӕн мах лӕууӕм йе нцой, цардмӕ махӕн фӕндаг. Фестад рухсарӕг мӕ зӕрдӕ, Ирӕн амонд, амонд хӕссы. Абон цины хур нӕ сӕрмӕ тавы, худгӕ, худгӕ кӕсы. Фарнӕн басгуыхти нӕ фӕллой, фарнӕй хӕдзӕрттӕ дзаг. Цардӕн мах лӕууӕм йе нцой, цардмӕ махӕн фӕндаг.